Komisi Pemilihan Umum Banjarmasin memperbaiki daftar pemilih tetap per 3 bulan hingga jelang pilkada tahun 2024. Kegiatan verifikasi perbaikan daftar pemilih tetap dilakukan sejak awal tahun 2022 wan berakhir hingga jelang tahapan pemilu, baik legislatif, pilpres, wan pilkada serentak 2024. Verifikasi daftar pemilih tetap ini berkoordinasi dengan Dinas Kependudukan wan Catatan Sipil hingga Badan Pengawas Pemilu. Komisi Pemilihan Umum Banjarmasin memperbaiki daftar pemilih tetap per 3 bulan hingga jelang pilkada tahun 2024. Kegiatan verifikasi perbaikan daftar pemilih tetap berakhir hingga jelang tahapan pemilu, baik legislatif, pilpres, wan pilkada serentak 2024. Ketua KPU Banjarmasin Rahmiati Wahda, wayah ditakuni Prima TV jelang kamarian Jumat 4 Maret 2022 memadahkan, pada bulan Maret ini kembali akan dilakukan verifikasi untuk perbaikan daftar pemilih tetap. Perbaikan ini dilakukan sejak awal tahun 2022 wan dilakukan per 3 bulan sekali. Menurut hasil verifikasi nang dirilis per Februari 2022, jumlah daftar pemilih tetap mengalami kenaikan. Daftar pemilih tetap pada pemilu 2020 untuk pilkada lebih dari 447 ribu pemilih, wahini lebih dari 448 ribu pemilih. Menurut Rahmiati Wahda, verifikasi daftar pemilih tetap ini berkoordinasi dengan Dinas Kependudukan wan Catatan Sipil hingga Badan Pengawas Pemilu. Selain itu, untuk pemilih pemula dilakukan koordinasi dengan Dinas Pendidikan serta Pengadilan Agama untuk mendata warga nang berumur di bawah 17 tahun tapi sudah menikah, sehingga sudah berhak untuk memilih. Kelanjutan. Jadi setiap 3 bulan sekali kita update dan juga kita rekap itu setiap 1 bulan sekali. Jadi 1 bulan sekali kita rekap, kita berkoordinasi yang pertama sekali adalah dengan Capil. Nah, kemudian dengan Bawaslu, kemudian Capil itu adalah terkait dengan data untuk yang terverifikasinya, klarifikasi di sana apakah benar. Nah, kemudian kita juga ke Dinas Pendidikan untuk pemilih pemula, kemudian ke Pengadilan Agama untuk yang misalnya ada warga yang berumur kurang dari 17 tahun tetapi sudah menikah. Nah, kemudian juga kita ke TNI Polri, TNI untuk yang pensiun berarti dia haknya dikembalikan untuk memilih. Nah, sama halnya dengan di kepolisian juga seperti itu. Jadi data-data tersebut kami konfirmasi kembali ke catatan sipil apakah benar. Jadi sehingga terverifikasi dan memang akurat data tersebut. Rahmiati Wahda menambahkan, sesuai surat resmi KPU RI, pelaksanaan Pilkada 2024 yaitu Pilgub, Pilbup, wan Pilwali akan berlangsung 27 November 2024, sedangkan pemilu serentak untuk Pilpres wan Pileg akan dilaksanakan 14 Februari 2024.